Okay, starting. Okay, so tin atye ka lok bot uh, Walter Kisa ma tye uh, from the from uh, tye from uh, tye from tye from Rwot tye from Rwot Lakica Women's Group. Yes. Uh, ci Walter, iromo kong lok manok about what about Rwot Lakica, how it started, and also uh, the um, something about the the name of the group bene. Yeah, uh, is it okay for me to speak in Luo? Pien amaro Yeah, Luo, Luo, yeah, Luo, please. Yes. okay. Um, yes. Apoyo matek Martin, uh, pi nino matin me rwatte kedi. Mhm. Ma mako ki lok kom Rwot Lakica. Rwot Lakica obedo gurup pa mon. Koni an atye ka lok macalo laco, iwaci ni ah laco dok tye i gurup pa mon kuman ni. Kumeno ko. So Yes. uh, an atye i gurup pa mon eni ni, uh, en obedo gurup pa mon ma ocakke i mwaka 2013 meno i dwe me abic. Uh, i kare ma mon eni ni gin gubedo kacel ci gubedo ka neno peko mapol tye i kingi. Jami mapol ma mitte i kwogi, ngate mo peke ma bino romo konyogi. Uh, nge atir ni mon egi ni obedo jo mukene ma kong gubedo i lum. I kare ma gubedo i lum, gudugo cen paco. Ma gudugo cen paco, ci mutok bene tye, gamente pe tye ka konyogi, dano i kin gang bene pe tye ka konyogi, co bene lumero pe gikonyogi ki lok me pur ki timo ngo gini, cene pe, lutino tye, myero agwoka. Lutino mukene gudugo kwedgi ki i lum, lutino jo mukene odugo labongo lutino. So gubedo piny dong guneno wa, ah, wan eni waromo cako kwo ni ni ah, mego acel ma kilwongo ni ni Adong Jennifer, ah, en aye otelo wigi i cako gurup eni ni. Ah, kit ma en otelo kwede wigi gubedo piny, obedo en Adong Jennifer ki lamego acel ma kilwongo ni Abu Monica, ah, kacel ki lamego acel ma kilwongo ni Lakay Roseline. uh, Agnes. Gin gubedo piny ci guwaco wan macalo mon eni waromo konyo gurup ma megwa, waromo konye ni ni i kinwa kombeddi cani. So gubedo piny gucako waco ni peke. Gin na dong tye gamente tyeko wero ni ka wumito kony bed i gurup. Ka pe wubedo i gurup pe wubinongo kony, ka wuwoto ki acel acel pe wubinongo kony. Peko watye ka wot iye, peko me ngom tye, lara ngom tye madwong ata, co bene pe ye ni wan wabed ki ngom. Uh, peko mukene ma watye kwede bene peko me cam, gin atima madi madi ma waromo timone bene peke. So gin gubedo piny gucako neno wa i peke. Gin na dong tye omyero kombeddi ca ni wacako bedo piny macalo gurup ci gucako cwalo ripot eni bot mon luwedigi mukene. Gucako waco ni ah magi jo mon mogo macalo cuk wa watye ki kacokke mo obedo tye nino ma kuman watye kacokke man mogo obedo tye nino ma kuman. I nino ma obedo abeda Martin uh, jo ma obedo tye i nino eni me acakkine gubedo dano ma romo gin aboro keken eni mon aboro obino. So ma gubino mon aboro eni gubedo piny uh, mego-ni ma kilwongo ni Adong Jennifer okati ki plan eni wa i pe. Wun mon ma watye ka eni ni wan watye i lobo mukene ma pe megwa. Waringo aringa ngwec ki kuca kilwongowa ni IDPs. Watye adonyi i ngom kany. Kita watye ka kwo kwede kombeddi cani, watye ka kwo i yo ma opore. Kwo tye matek i odiwa kany. Co pe tye ka konyowa i yo mo mupore. Ngo ma omyero wan watim? Atamo ni omyero wabed wunu i gurup wek wacok nongo kony ma a ki bot gamente. Ka dok wadwong, dwanwa biwinye. Ka in ngat acel keken, dwoni pe obiwinye. So mon gi obedo piny gin aboro, gubedo piny, gucako yere we interim committee, guyero weng i kingi kunu. Uh, Mego Jen obedo calo won kom, then Abu Monica obedo calo lakan lim ma megi, uh, Agnes obedo calo uh, lacoc ma megi. And then gubedo piny, gubedo piny, gucako moko tam, gucoyo uh, bylaw ma megi, constitution ma megi, uh, gucako coko cene mogo matino tino i kingi me cito ka cone. Uh, gucito gucone i district, i kare ma gucone i district, gubino gucako dong bedo i kingi ken ken, gucako neno ngo mukene ma tye ka yelogi matek adada. Gucako nongo ni i kingi ni ngo ma gitye iye ma nongo matek adada obedo peko me ngom. Peko me ngom obedo tek tek mo in ingeyo atir ni uh, group ma gucito ma kobedo calo kilwongo Rwot Lakica ni office gi madit tye Kiryandongo. Kiryandongo obedo uh, district ma ogwoko Acholi i kare ma peko obedo tye lweny me mwaka 25 gucito gubedo kunu uh, gukwo kunu pi mwaka malac ki mukene onongo ngomo kunu mukene gudoko i kin group bene ma an aloko kombeddi cani gitye dano madwong ma nongo dong gijoining ma romo dano kombeddi cani ma odong kunu gitye ki dano ma romo 70 and then ma oketo do i kin piny ento pud gikubbe bene kacel macalo Rwot Lakica gitye dano ma romo 120 meno ma gioketo i kin piny dong gitye weng but kombeddi cani ma gitye kuca gitye ma romo 70 ma gibedo kacel ma gitimo jami. So gucako lweny i lok kom ngom, uh, Mr. Martin. Ma gulwenyo ki ngom i, i kit nongo tekke ni ki ladako acel acel myero ol to obed ki ngom. Ci owaco ni gibitimo gin ango wek dako acel acel obed ki ngom ka wek kwo obed yot. Pien ni labongo ngom kombeddi cani Martin kany pe binongo kwo mayot. Kwo bedo yot nongo ngom tye. So gucako bedo piny gulaying strategy wai wan dong i caa watimo gin ango. So gucako cito gucako penyo kony i bot ga cako penyo kony i office pa CDO mi mi Kirian dong wai wan kombeddi caa watye ka eni. Peko watye kwede madwong ata. So uh, CDO owaco ni ah, tye ki program mukene kilwongo ni peace recovery, uh, peace recovery and uh, development plan waromo konyowu me timo jami mukene. So kicako office pa joni ocako bino ka neno project ango ma joni tye kwede ma gumito cako timone, kit ma gicako nyayo kwede cente i kingi, plan ango ma gitye kwede, kicako minigi kony. Now i kare ma joni en obedo Martin, uh, ma pud peya acito, group ma gukati kwede mumiyo kilwongo ni Rwot Lakisa-ni, Group pa mon eni weng mon mulare gitye moro koli. Ka waco ni moro koli ange ni niang. So mon eni weng gitye moro koli. Gunene ka gitiyo macalo ki Lubanga, Lubanga bucung kwedgi, oweko olo to, kokogi obuwinye. Kadi bed ni co dong pe tye ka supporting gin, pien ingeyo co ma i Uganda kany tutwal wa awaco i Acholi, co pole weng maro mero, co pole maro cito ka poro bot mon mukene ma tye ki kero, ka in dako moni ma dong itye ki lutino dong kerone peke co weki. in ibedo kenyo wa ki lutinoni. Na i kin mon egi-ni bene, mukene ma tye i kin groups egi-ni, joni eni mukene tye ka kwo ki kweci two jonya. Ki lutino mukene ma ginywalogi bene ngo ki kweci two jonya bene gitye weng i group acel eni-ni. So joni ocoko peko madwong i komgi. Now kibino kicako konyogi uh, ki lok me neno lok kom ngom, miyogi latin cene mogo wek gucak nyayone i kingi. Kibino kicako minigi cene mogo matino tino gucako nyayone i kingi. Now kit ma gucako nyayone kwede tye gin moni i Acholi kany kilwongo ni kalulu. Kalulu obedo cente ma kijogo nino ki nino nyo cabit ki cabit nyo nge nino adi. So gin gucako bolo mo moni me nino ki nino, nino ki nino, nino ki nino gin gibedo ka bolone. Gucako bolo ki cing alip aryo aryo. Ki langat acel kelo nino ki nino alip aryo aryo, alip aryo aryo, alip aryo. So gin gujogo. Gucako wilo ki ngom. Ngom ma in iwilo ni iwilo matitidi mo ba. Ka tek oo i komi, kitingo cene ni weng kimini, kibicito kiwili ki ngom. Kibicito kiwili ki ngom, kibicito kiwili ki ngom. So eni kit a joni gucako juko kwede cene ma megi, oweko kombeddi i caa-ni ma gitye pyerabiro ma gitye kwede, members ma gitye pyerabiro ni, pole weng mon ma dong guwilo ngom ma megi, guyubo iye odi lum, ento pe odi bati gire, mukene oyubo bati, mukene oyubo odi lum, weng dong gitye kwede kombeddi i caa-ni ma an aloko-ni. Meno aye kit ma Rwot Lakica ocakke kwede, gin omiyo bene kilwongo ni Rwot Lakica tye kumeno. Ci bene aneno on your on on your Facebook page, uh, do do give a about human rights. So Yes. en ngom bino mo en bino tye part of the human rights in a way. Yes. Mm. Uh, ngom en obedo bene part pa lok kom twero pa mon, me twero pa dano kacel ki pa mon weng iye. Ki dong ka ineno bene lok kom uh, lara i ot, mm, kuku kuku bum ma i ot bene tye, pien ni ka ineno gender, uh, gender equality weng tye i kin ngo, kin twero uh, pa mon ki co wek gubed weng kacel. So gucako neno bene i kingi ni wan mono wabiweko cogwa ma watye kwede ni gubiniang nining ni wan be wan dano be waromo kwo, waromo bedo ki twero i kom jami marom aroma. Pien jami eni kombeddi cani wan watiyo wan i komwa macalo mon wajogo cente naka wilo ngom eni. Cwar kombeddi cani myero pe abed ki twero pien tye co mukene gibino be gimi like one acel ocato ngom pa dakone. In fact ma group olwenyo matek adada me cito me nongo cente me dwoko cente moni ca laco dong ocato ngom maro. So group gubedo piny be gucako neno ni pe myero wanong wunu kony me pwonye. Uh, pien ni uh, nongo gipe ki donation, nongo gien cente mogo ma girayo ni uh, matino tino ni en gin gitiyo kwede i project ma megi jami ducu ma gitye ka timone. So gicito gilego kony i bot agenda officer me Kiryandongo bino minigi pwony kacel weng nongo co bene tye ni neno ba i ot pe kidaa adaya, i ot kinywako tam anywaka, tic bene kinywako anywaka, jami mukene ma wun co wutamo ni pe wutimo ni be wuromo timone. So kibedo ka minigi pwony mogo matino tino, pwony mogo matino tino, pwony mogo matino tino omiyo oluto kombeddi can ma aloko ni mon dong tye ki dwon ka dong cato dyel gi eni tye, cato dyang gini tye, dako bene dong tye ki twero me catone kadi bed laco peke, laco dong duu bene pe daa. Ngom bene dong dako tye kwede me tic kwede i yo mo keken, dako bene kwanyo cente cito pango ngom ka moni dong puro poto, laco bene pe obiwor. Eno-ni kite wan obedo Rwot Lakica obedo ka lweny kwede lok kom twero pa dano. Lutino bene kinongo atir, lutino bene pe ca weng dong ibedo adir ni aa bed gang ca weng goyo latin timo gin ango gi pwony weng kibedo ka migi ma make ki lutino kite myero lutino okwo kwede twero pa lutino tye ka kwene in macalo lanyodo kono megi gik ka kwene laco in kono i gang kono ticci tye ka kwene ki twero ni gik ka kwene so eno ni jami ni weng en kite kibedo ka tic kwede lok kom twero pa dano. Okay. And then I think since then, wun wucako timo program me konyo mon me nongo new skills me tic. Yeah, wacako. Martin, gin ma dong omiyo wacako pwonyo mon kit me nongo life skills mogo me bedo kwede i kwogi, en aye obedo i kare ma lamego mo acel nongo tye ki ngo, tye bene ki jami mogo ma en cito calo i ganggi eni-ni, jegigi ngo gi eni ogwokogi. Ento lukwor bino kwalo jegi pa lamego-ni eni weng. Gin mo ma odong obedo peke. And then what happened also i nge lacen ot pa dano obino wang. Ka i kare ma ot pa dano owang, be kikwalo leene, gin mo keken dong peke, tye ki lutino ma en tye ka gwokone. Ci wacako neno wa atir ni kara ka ibedo ka gwoko jami keken ni aa diro mere ka peko obino akwanya dyel acato, dyel kiromo kwalone, dyel romo to oko. Ento ka itye ki gin mo skill ma bedo i wii ma in iwoto kwede i wii, en iromo tic kwede pien kwo bi wang i ot ba, bed lakwo mo pe obikwalo, ibiwoto kwede. Wacako nene peke gin eni myero wacak pwonyo mon, wacako nene ngo ma waromo pwonyo ki mon wek gutim kwede. Waneno ni ma lubbe ki lok kom hygiene i ot, mon kong me acel bene cabun kikome-ni giwilo ento nongo wel cabun ca mukene tek pien lutino dwong. In ingeyo dano kany i nywal mapol. Cabun kiwilo manok nongo pe guromo lutino mukene bedo ki bongo cabit acel ma nongo pe kilwoko. So waneno wai ni peke. Gin atye wek okony joni i paco kany wacak gin ma kilwongo ni liquid soap making wacako pwonyogi ki yubo liquid soap. Wapwonyogi ki yubo liquid soap at least i kin mon ma tye ki gin angec moni eno ni waminigi material mogo me ngo me yubone waminigi material me yubone gucako olo to latin moni kadi ki liquid soap kwanyo dong bongone lwoko pe dok kuro akura cabun peke nyo acel alegi pien ni Martin nongo dano lego wa cabun alega ni ka ikwanya cabun otum woko pud peya wawilo but ka liquid soap tye inge liquid soap doki and it's not expensive wele pe tek tutwalle dok yubone yot so liquid soap nongo tye i paco moni enoni aya ki dong bene i group kikome i office ma megwa wan bene wayubo liquid soap ma ka ngati moni gwok en pe owilo material me yubo mege bino bene gamo this Rwenzori 300 milliliters en bene watingo wamine ol cito bene lwoko ki bongone ka dong oyubo mege bene ci dong medde kwede ki kunu so en en obedo gin acel ma watimo ki dok me aryone gin ma watimo bene tye ma make ki lok kom cigiri me tedo-ni cigiri moni me tedo eni wanongo ni yen i Kiryandongo yen peke Martin yen peke dano otongo yen weng so environment dong oballe o kabedo ma orumo tye ka balle o ni ngo myero gitim wacako dong nongo skill ngec eni wacito wakwano lamego acel ma kilwongo en Agnes eni ocito onongo ki i bot dul acel ma kilwongo ni Lutheran World Federation i kare ma en ocito owinyo mere awinya ma ci wa pe an abicito apwony gini ocito opwonyo wa ki pa der ma ocito opwonyo kunu ci en bene kicwake ki jole gire kunu ake mito pwonyo wan oci ajola wagonyi kipwonyo opwonyo gin eno ci odugo kien dong ocako pwonyo mon mukene ki yubo en cigiri eno cigiri eno ni kunu mac ka kiyubo kitedo ki mac mo matidi mo yen mo matidi tidi matino tino en iketo mere iye ci cigiri eno ni ceko dek wa muranga bene cek in just one hour nongo muranga oceko en ki cigiri eno ni opwonyo bene ki mo wek peke wun ba gin eni en dong gukonyo kombeddi can gutiyo ki yen manok guweko pe gubalo cene lok ka makar cene lok ka yen so eni bene wapwonyogi kwede ki dok waneno bene ni gin mukene cigiri eni bene mukene jo mukene yubo cato ba kombeddi can tye jo mukene ma yubo cato ma ka oyubo cato alip aboro actually from alip abicel to alip apar ma in iwilo iyubo icato kwede so gin mukene tye ka tic eno jami mukene ma wapwonyogi kwede bene ma bene kombeddi ca wamedde ki pwonyo jo ma tye ka mito ngecce mukene en ni yubo sanitary pads Ingeyo atir eni gin acel ma mon en mito i kwogi matek tutwal ka teke pe nongo dako pe tye mayot. Ma awila eni wille tek. Ca mukene bene ka ni dako dong ocito owilo awila ki i cuk gi eni ki nyo ki i dukan gitimo ca mukene gin eni bino ma nongo ngo cene peke ci ka dong cene peke bitimo gin ango? Ento wan wek atir ni skill moni eni bene tye weng pud wa borrowing bene wa actually borrowing eno ni jo dul ma kilwongo ni Save the Children ento wa borrowing gi awaco ni bino konywa just give us the training gubino guminiwa training eno ni ci wapwonyo gin eno maber matek wamiyo bot lutino anyira dong gin giyubo en ma kilwongo ni reusable ai mukene ma tye ki kero be maber ni dong gicato bot luwedigi i wel moni mayot ma olo to ka gicito i gang kwan gin ayelogi pe wa mon bene ma paco gin dong yelogi lok acito yenyo pads ki timo ngo gidong peke gibedo giyubo gin i komgi ma nongo tye lazy ne wilo ma lawote ngo oyubo pien jo mukene dong otero macalo business ma megi giyubo ka dong gingo gicato pe enoni keken wanongo bene ni lutino mukene a ki i gang kwan. Nongo school fees dong peke. Ci dong ka school fees peke, in kong dong icani ibikwo nining? Ibino ibedo abeda, ka dong latin tye ka bedo abeda Martin, gin acel ma wan wanongo ni timme marac adada i kin gurup, en lutino anyira ka dong gudugo gitye gang, latin awobi ka dong odugo tye gang, pe obitamo gin mo keken, kadi pe ki cente, kadi pe ki ngo, obitamo ni myero ekel dako. Nyo ka pud dong otamo ni ekel dako, ticce ca weng cito ka myel. Ci in ingeyo ngo ma timme ki lok kom cito i myel, night disco, nongo ca weng gitye ka cito iye, gitye ka cito iye, lutino anyira bene tye ka cito iye. Nao ka gitye ka dugo, lweny bedo tye pien nongo gumato kongo, lutino matino dong gicako mato kongo, ka dugo lweny dong bedo tye, mukene to ki iye. Nao warwenyo latin awobi acel ma kilwongo ni Oyet Stephen, en gin omiyo dong waneno weng, ngo ma tye ka mito miyo gin-ni timme. Gin ma miyo gin-ni timme, lutino pe ki gin mo ma myero gutim. Ka dong gudugo dong gang, ka dong oa mere dong ocito ogoyo matafali dong bino bedo mere mot. Otyeno myero dong ocit mere ngo? Ka namo i kin luwotgi ci wanongo wa i peke. Wamiyo lutini eni gin ki komgi bene wamiyogi skill ci wacito i bot dul acel ma gingeyo yubo buk eni these are counter books. Wacito bot dul acel ma gingeyo yubo counter books wacito wa ni gin ominiwa training enoni. Wan pe watye ka mito cente but obino miniwa skill enoni bot joni awobe moni ma wan watye kwedgi ni so wacoko en lutini enoni lutini eno lutini eno gubino. I kare ma gubino kiminigi training enoni gunongo training enoni maber ci dong wan owaco atir ni wabiminiwu cente mo manok me gamo material wacogo cente pien i gurup eni kijogo cente kare ki kare wajogo cente wamiyo ki lutini me cito wilo material gucito guwilo material so ma an aloko ni lutini giyubo books ma meggi ki komgi dong ka dong guyubo gicito i di center ka ma i te varanda pa dano gicano books wa meggi ngat moni bedo cato mege iye ngat moni bedo cato mege gucako neno ni ka an acito abalo centena lawote acel ma tye ki ngec ka gwoko biacarane ni tye ka dongo weko ci gucako dugo gucako neno ni okay an kara bene aromo bedo lalonyo an bene aromo bedo maber so that is ngo mukene ma wan watamo ki lutino myero waminigi wa segregating latin anyaka wa ki latin awobi weng waminigi skill enoni now ki dong bene gin acel ma wanongo bene ni matafali ki tung botwa kany tye gin acel ma kelo cente wacako miyone bene bot mon wa mon wun pe dok wubed okur cobu keken aye myero ogo matafali in dako bene iromo goyo matafali ka igoyo matafali iwango ka mukene icato mukene igwoko me yubo oti icato moni iwilo ki cementi icato moni iwilo ki bao icato moni iwilo ki gin moni ma mitte-ni ento mukene iweko odong cani ma an aloko ni watye ki mon ma romo gin pyerabic ma dong gugoyo matafali gi gin ikomgi gucweyo foundation gi dong guwoto tye wa i window level ma an aloko eni pi ngec ma wan wabedo waneno wai ni ka dong wuweko gubedo abeda myero matafali awil awila cwara aye ogo nyo lutino aye ogo in dako kono ka itye ibedo abeda imito timo gin ango so matafali bene kelo cente i cingi meno aye jami mukene ma wan waneno myero wapwony ki mon life skill ma bedo i wii kadi lakwo kwali kadi ot owang nongo tye i wii yes Okay, mono winyo maber. So, man nen calo you've pwonyo lots of different skills. Ci dong plans me mo moving forward mo what plans do you have? Yeah, plan mo atye kwede maber i kombeddi cani ene ni wamiti ni mon mukene ni weng ma pud peya gin oniang ni dano mo ma kinywalo ma lacan peke, dano mo keken ma kinywalo ma lalonyo peke, dano mo keken ma kinywalo ma ming nyo ma ryekke peke, ento dano weng bene ryek, dano weng bene ming. So wamiti ni kombeddi cani gin ma weng gunge ni gin na dong bikonyogi iye oloo ma kilwongo ni family protection en aye obedo saving. Saving anyim aneno ma tye ni mon weng ma tye i group eni kadi ma tye i dyere kany kadi ma dong odoko group pa dek ki group eni wakubbe kedgi wanene ki langat acel acel tye ki saving ma mege ma an aloko kombeddi cani watye ki insurance company mo ma wacako dong gin ma kilwongo ni micro insurance kedgi ma wajuko cente mogo matino tino ci kiketo i insurance policy ma mege pien ni insurance policy eni kiwaco ni in case nyo gwoki disability mo ongole the insurance company cover nongo gingo gibino gimiyi kony moni and then ka gwok oto insurance company because you have a life insurance gin gitiyo cente moni eni gimiyo to your family that means family not protected meno aye our way forward neno wa kombe canga tye ka keny wek moni wek odonyo micro insurance wangeyo gin nongo cente matino tino but micro insurance cente matino tino eni ene gin gicoko ki bot dano wek anyim obed tye ibinongo ni dano mapol aka eni tiyo cente mapol ka dong otiyo cente Martin. Ka dong mwaka otum, wubedo piny, wunongo ni cente ma en enongo dwong ento mo ma en egwoko ma iromo waci tye bene nongo peke. Itye nene? So anyim mo tye ka kene wanen ni gin ma pire tek i kom bed can wayab it dano, wayab adamgi, saving obed gin ma pire tek i kwo pa dano. Pien ni ka in icako gwoko ki ciling 50, ciling 150 i dwe acel nongo itye ki alip 15. Itye nene we? I mwaka acel nongo itye ki ciling maromo alip 150. Ka in igwoko pi mwaka 5 kono, eh? En cente matidi tidi ni ka igwoko pi mwaka 5, no, at least you have something we call a million shilling in your house. Then we want them to become millionaires, not just this eating, eating, ca weng nongo cente acama, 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 wilo bongo, timo ngo, no. So neno watye ka kenyo matin. Okay. Ci gwok itamo ni ni pien I think you said there's about 70 women in there. Ci un ma tye ki tam ni yubo savings group ko SACCO, I think you want SACCO kono. Ya, wamito ni ka oromo watim gin ol two ma kilwongo ni SACCO bed tye. Pien ni gin ma gamente mito maber tutwal pe dok omyero watim gin mo ma gamente pe ngo pe cwako. Omyero watim gin ma gamente cwako en aye SACCO, women SACCO. Wamito after some few years ma nongo wa saving cente oromo wayab ma kilwongo ni Rwot Lakisa Women SACCO wek obed tye i anyim ma dong gin gitye ki kero me deno cente keken kengi me yub me tic kwede me dongo ganggi. Pol nongo gingeyo atir ni I have also a share. Inge share gine SACCO en nongo kelo share with dividends bedo tye kakare oromo botne. So meno en aye yo acel ma watye ka nenone. Ki dong neno mukene kobedo cani tye ni corona tye matek adada eni ma tye ka dwoko dano cen mon tye ka bedo gang gin mo keken ma gitye ka timone peke. Watye ki neno ni ka ni waromo nongo kero mogo ma a ki woko wek wa supporting ki mon mogo en ma gitye ni wek gucak nongo skills mogo ma olo to technology mogo ma dong tye ka bino kombeddi cani. Jami ma gitye kwede ni ka nongo bene kiromo timo waromo nongo technology mo pien ni ngec me technology madi madi mon ma watye kwede i group ni pe gipe kwede ma tye atir. So we need support ma kome ono wek mon bene they come to this global network man ma wan dong watye iye ni. They'll be able to sell their products maybe online or timo jami mukene online watye ka neno ni oto jami eni bene myero obed tye. Ki dong ma make ki lok kom two mogo ma tye eni kombeddi cani watye ki neno bene ni wayelle matek wanong gin wot. Gin wot mogo mi o bot mon ka ma gitye iye i kabedo mapol pol. Pien ni pikipikiwa ma watye kwedgi kombeddi cani they are all down, they are broken. O bot mon dong tek. Tye mon mukene ma kwo ki kwidi two jonyo ma nongo igi tye ki mukene ma nongo dong gitye ka dot, gitye ki kwidi two jonyo, gunywalo lutino dong watye ki kwidi two jonyo. So watye ka temme matek ni oluto wanene ni mon eni bene gunongo kony ma opore wek gin gukwo wek pe guto. Pien i kin gini kombeddi cani ma loko matyen mukene tye ma dong they even go stealing ma wan waco atir ni pingo in icito ikwalo kwo ni dong pe aromo o botwu do, dong atim ngo? Ci wanongo ni peko eni tye ka bino botwa macalo group ki coordinators ki lutic mukene pe watye ka o bot group weng ki acel acel because of the what ci nene wek meno aye ka ma neno watye iye. Okay. Ci ka ngat mo tye ka neno eni mito mo kubbe kwedi, what's the best way me kubbe kwedgi? Ngat a dong tye ka neno gini ni ma romo kubbe kedwa maber, romo kubbe kedwa i WhatsApp ma namba ne tye i page, i Facebook page ma megwa. Romo cito i Facebook page ma megwa en nongo kunu. Ki dong bene ladit Martin tye ka tic i kom website ma megwa, en bene romo cito i website ma megwa. Ka ineno ni ladit Martin otyeko ticce, en cito i website ma megwa ci nongo kubbe kedwa nongo jami weng tye kunu. Okay, okay, fantastic. Ci dong ci dong mi tyeko mito kong lok manok pien ni the reason ma an ma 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 an anongo wun pien ni I saw the video from 2015 ma no group no yubo ni. Yes. I will put it in the link bene. But iromo manok on that video. Yes. Martin, inge ni kiwaco atir ni music is the food. Eh? Music obedo dek ma in icamo mere ki iti ma iwinyo ci donyo i cwinyi, donyo i wii, donyo i adami, donyo i komi weng. Ka inongo ni imyelo ci imyelo, ka iwinyo ni iniang anianga keken ci iniang. So wan wabedo bene waneno atir waci ni peke. Kombeddi i caa-ni wan watye ki peko mapol. Inge music en okati 2015 nongo pud weng tye. Omegiwa mukene pud gitye wa i caa-ni i Central Africa Republic kunu gitye ka bedo kunu. So group macalo Rwot Lakica gucito bot lago wer mo acel ma tye ki studio ma mege. Music for Peace. Eni kilwongo ni Jeff Korondo. Angeyo ni ingeye maber. Wawinye ki Jeff Korondo, wa i Jeff Korondo watye ki wer ma wamito yubo ango. Wamito wakati kwede. Ma wer eni-ni, wamiti ni wawer wek omegiwa mukene ma pud gitye woko ca-ni giwiny werwa eni-ni wek ka giromo dugu cen paco, gudug ber cen paco. Wan dong wadugu gin mo marac i komwa pe pe. In ka ineno vidio title ni bene Lubanga lakica. Wan weng dong i ca-ni watye gang ka eni-ni wek wun bene wudugu wuwiny gin eni. Ci bene ada wer eni kare ma wan wayubo waketo i posting, dul mukene bene pa organization mukene ma gikubbe ki ngo gi gucwalo wer eni ocito bene woko. Ma kombeddi ca-ni bene wan wabedo ni wer mukene wamiti ni en kite wacako kwede ca-ni keken ni peko mono obedo tye kit me cito ka recording wer ki timo ngo ki mukene ento oweko wer mukene mapol pe wa producing but ma wayubo gi bene tye ma mon eni biyubo gi pe dong wa producing dok kacel ki Korondo nyo featuring en wabinongo lawer mo keken nyo gin ki komgi bene giyero giyubo ci wa wamiyo kiyubo video eni kicwalo woko pien ni wer pwonyo dano mapol dok mon mukene ka oneno ni mon luwotgi tye ka tic dok vidio gi tye ka wot weko gin mukene bi inspiring mon mukene weko bene gibino gicako tic kodi jami meno ci binongo ni i mwaka apar ma bino anyim nongo Uganda nyo Northern Uganda ma obedo ki peko mapol-li total kuc nongo odwogo tye iye. Okay. Yes. Thank you very much, Bill. So I'll just finish recording, Khan.